I manera primintí, nos ta pasa mesora pa nos Tito Doran, kende ta na A.E. Goilo School aya na Julianadorp, kaminda ku entre otro Biblioteka Nashonal di Kòrsou, Frank Martinus Arion ta presente pa asina inisiá di un manera masha great mes, grandioso, Siman di Ban Lesa 2019. Adelante Tito! Televidente nos ta bibu for di A.E. Goilo School, kaminda awe ofisial di Siman di Ban Lesa. Den kuadro di e siman aki kaminda Biblioteka Nashonal di Kòrsou Frank Martinus Arion ta promové lesamentu, anto ta lansa tambe un buki den kuadro di turismo i lesamentu, Ban Keiru i Deskubrí Kòrsou. Un bes aki nos ta ban kombersá ku direktor interino di Biblioteka Nashonal di Kòrsou, tambe un miembro di gerensia di Maduro en Cordies Bank, kual ta e kompania ku a buta su skouder enormemente bou di e aktividat aki netamente pa sigui stimulá lesamentu i konsientisá tokante Lesamentu den su totalidat, no solamente pa nos muchanan, pero pa adulto tambe. Nos por tuma nota di un A. E. Goilo School yen yen ya kaba muchanan sintá pafó, kla ta warda pa aki rato e 31 eskritornan, e 31 outornan presentá aki riba tereno di A. E. Goilo School. Bon huntu ku nos pa kombersá un ratu i pa duna inisio na henter e siman aki. Den kuadro di e entrevista aki nos ta bai kombersá ku direktor interino di Biblioteka Nashonal di Kòrsou, señora Nitza Jacobus, bon dia, bon bini ku nos. Bon dia Tito. Don, ta un placer ku bosnan komo Biblioteka Nashonal di Kòrsou a konfia den Mòro Bon Dia Tele Curaçao, pues danki pa laga nos ta ei presente. Kon e sintimentu ta awe na momento ku a duna inisio ofisial òf ta bai duna? Pasobra asi esei parsialmente djabièrnè kaba, pero awe ta bai kontinuá. Sí, korekto. Nos ta tin un pre-launch na Sambil Kaminda nos a tin diferente outor a lesa den sierto hukinan den Sabil huntu ku nos muchanan djabièrnè pasá, anto awe tin e apertura ofishal di nos siman di ban lesa aki na Goiloschool. P'e televidente ta na altura, esun ku ta sigui nos, kiko ta bai tin awe? Kiko tur? Bueno, awe nos tin e apertura ofisial natural, nos tin nos sponsor mayor ku ta MCB tambe presente, e ta hasi henter e parti aki posibel pa nos. I tambe nos tin nos outornan ku ta yegando awor aki tambe. Kuantu nan ta en total tur? Bastante. E lista ta hopi. Sí, 31 sí. E lista ta hopi hopi largu. Anto en prinsipio awe nos ta kuminsá ku e outornan ta kuminsá bishitá e na e skol aki mes, na e klasnan. Anto gedurende e henter e siman. Dus awenochi nos tin lansamentu di buki di Lucky Morales La Sangre Llama. Mañan nos tin un momento tambe den dia ku tres outor na Digital Plus, Samson Digital Plus. Nos tin tambe di Begrijpend Lezen en Het Belang van Lezen na BNK mes. Dus asina nos ta sigui ku diferente kos riba nos programa. Awe ta bai ta lansamentu ofisial di e buki Ban Keiru i Deskubrí Kòrsou. Importante pasobra enfoká riba lesamentu, e importansia di lesamentu i turismo. Anto den kuadro di kiko yega kinan? Kuantu outor a forma parti di e buki aki? Awor aki nos tin diesinku outor, dus nos tin diesinku kuenta den e buki tambe. E buki ta bilingual, dus nos tin buki e kuentanan ta na papiamentu i na hulandes. Nos tin diferente sponsor, si bo ta permití mi ku pa mi por nan ta un lista basta largu. Nos sponsor mayor natural ta MCB, nos tin CTB ku tambe a sponsor, Chata a zorg pa e eskritornan por a keda na Amalia Hotel i Papagayo Resort, Samson Bookstore tambe a sponsor, Mensing Caminada, Digicel Curaçao, Curoil, Mangusa Hypermarket, Banco di Caribe, Gobièrnu di Kòrsou, Airi Tours, Atlantic Adventures, Subway, EY, BDO i SBAB. Perfecto. Anto tur skol lo risibí un kopia òf algun ehemplar? Sí, korekto. Dus tur skol a risibí awor aki kaba un kopia di e buki aki. Anto e ta tambe optenibel si bo kumpra bintisinko florin òf mas, por ehèmpel na Mensing, bo por haña e buki tambe grátis. Tremendísimo. Mi ta kere ta bon pa nos yama dilanti e patrosinadó prinsipal di henter e siman aki i proyektonan, señora Ruchella Jansen di Maduro en Culiers Bank. Bon bini huntu ku nos, anto danki pa kompleto pa hasi esaki. MCB ta sinti importansia pa duna bèk di e forma aki. Danki pa e palabranan di bon bini Tito. Pa nos ta un plaser Pa ta parti di siman di lesa buki, ta asina ku MCB tin un trayektoria hopi largu pa loke ta trata promoshon di lesamentu. Lesamentu ta base di konosementu. Una bes bo por lesa. I nos di Maduro en Curiels Bank ta pensa ku ta hopi importante pa suport esaki. By the way, nos tin mas di 23 aña ta sponsor òf ta ofresé eigenlijk mayornan ku ta lesa. Dus na diferente na diferente skol rònt Kòrsou. Ta e un konsekuensia lógiko ku awe nos ta pará aki i pa suport loke Biblioteka Nashonal di Kòrsou ta hasi ku na final tin efekto riba tur nos muchanan. Un idea ta inisial, un dia ta algu, pero ora e proyekto wòrdu realisá, ora e kuminsá, te ora e di bèrdat e kos ta bira un realidat. Anto na. Tuma nota di e proyekto aki ke ta birando realidat i eksitoso, kiko ta trese bo bosnan komo kompania? Un satisfakshon masha masha grandi mes pasobra bo ta mira ku bo invershon ta bale la pena. No ta un invershon solamente den awe, den e buki, ku por sierto ta un buki masha masha bunita mes, i den nos muchanan di awor aki, pero ta un invershon den futuro di nos pais. I esei no tin nada pa paga esei. Mi ta kere bosan nos por konta anto, biblioteka por konta ku bosan sosten pa hopi aña mas tambe. Manera nan a manera nan a konta semper nos ta sigui ku e support pa ku nos Biblioteka Nashonal di Kòrsou. Perfekto, masha masha danki. Mi ta kere Nitza ta bon pa di e forma aki, ofisialmente na nos televidente i na tur mucha i outornan ku ya kaba yega, por duna un palabra di inisio na henter e dia di awe. Bon. Muchanan bon dia. Mi ta hacié even pa nos televidentesnan anto nos autornan tambe bon dia. Welkom awe na nos apertura di Siman di Benlesa aki na AE Goilo School. Anto mi ta desea bosa un dia masha masha dushi mes. Lesa hopi, sigui lesa. Anto mi ta usa un pida di nos un autor ku nos tur konosé, Roy Colastica, Mas bo lesa, mas bo sa, mas bo sa, sabí bo ta! Danki. Un aplauso pa señora Nitza Jacobus, kual ta direktor interino di Biblioteka Nashonal di Kòrsou, Frank Martinus Arion. Un danki tambe na señora Ruthzella Jansen, cual ta forma parti di gerencia di Maduro en Curiels Bank. Televidente nos ta bibu for di A.E. Goilo School, si bo no tabata na altura Atanicio of Atanasio Emilio Goilo School, esey ta e nomber oficial. Pendiente pa combersa cu mas di e autornan cu t'ey hunto cu nos, sigur esnan cu a traha riba e buki Bankeiru y Descubrí Corsou, manera señora Nisa mes a splica, ta un buki bilingual, esta e ta na Papiamentu I na hulandes ya kaba skolnan tin ehemplar, anto bo tambe por kumpra di bo na e diferente boekhandelnan aki na Kòrsou, netamente pa promové lesamentu pero tambe aspektonan turístiko kual ta importante pa muchanan ta na altura di dje. Ban un ratu pa un korte komersial, bèk un djis ku mas for di apertura di Siman di Ban Lesa AE Goilo School. Keda ku nos. Kòrsou i mundu kompletu prepará bo! Sky World Entertainment ta presentá Curaçao Reggae Fest 2019 den Curaçao Festival Center dia promé di novèmber ku e mahestuoso artista di músika reggae Alpha Blondy, Dwayne Stevenson, Jayvon, Rastafari i tambe Sammy Martin. Buska bo karchi awor na Tic Tac, 24 uur uit de muur, Van den Tweel y Travel Traffic na Sambil. Prijs pa entrada lo ta 75 florin general, 155 florin front stage y 355 florin VIP. Y pa VIP yama 869 0166. Hennessy, Belvedere Vodka, Cervez Presidente, Guinness Stout, Akoya Resort, CTB, Scanny Cash y Tele Curaçao ta presenta Reggae Fest 2019. For di chikí, m'a siña konosé e balor di famia, amor, komprenshon i kariño. M'a eksperensiá kon nos por ekspresá nos mes den tempu difísil i pasa forsa pa otro. Mirando kon El Konsolador a yuda mi mama den e tempu difísil a siña mi for di hopi trempan ku nos mester tin empatia i komprenshon pa hende su dolor. Agencia Funeraria El Consolador. Pa 30 aña brindando sosten i konsuelo na pueblo di Kòrsou. Furniture Palace riba Winston Churchillweg ku 20 te ku 40% di deskuento riba tur sofa. Nos tin un sofa tambe pa 499 florin. Sí, Furniture Palace ta konosí pa su deskuentonan riba kompra kèsh i tur nos sistemanan di pago sumamente faborabel. Ainda nos tin algun artíkulo na 60% di deskuento. Pasa awe mes i hasi bo kompra serka nos pa bo tambe por ta un di nos felis representantenan den e game show Baie! Robijn ta laba paña serka. Dibo! Danki Dios ku aki na kas ta ami ta esun ku ta laba paña. Pero esei ta mi, mire, altijd druk. Hi Dip! Love you mami! Dushi oló. Dibo! Esta bunita koló! Koló! I nan mi ta pone un dei. Suave. Sua dushi suave. Bo mira ei. Ik word blij als ik. Mama! Mama, manje, manje, manje! Ik word blij als ik je zie. Blij als ik je zie. Ik word blij als ik je zie. Esta dushi suave yena bida ku kolo. Pone mi bria mane. Robijn, detergente y suavizante, e combinacion perfecto. Continua for di AE School. Nos muchanan tambe cantando den trasfondo. Bo mes por scucha. Di ke pa nos Nos tur akinan y nos televidente mes den cuadro di apertura di siman di Ban Lesa. Manera nos a bisa bo wor ey y manera cu e director interino a konta nos, esun di Biblioteka Nashonal di Kòrsou, ku e buki ta bilingual, esta e ta na papiamentu, anto bo tin tambe na ulandes. I ta p'esei huntu ku nos, nos tin señor Jeroen Hoogerwerf, kual ta e uitgever di e buki aki na e idioma ulandes pues. Welkom, meester Jeroen. Hoe gaat het? Oké, perfect. Oké, perfect. U bent dus de uitgever van dit boek, nu de Nederlandse versie, zeg maar. Nos ta wak ku nos ta ahusta e microfono, pa asina ki nos por skucha señor Jeroen. Reis mee en ontdek Curaçao. Mi ta kere ta mita ala, seka numa, ya nos por continua ku e entrevista. Wat is eigenlijk het werk van een uitgever in dit soort boek? Een uitgever zorgt ervoor dat alle partijen bij elkaar komen. Dus als de auteurs geschreven hebben, dat een illustrator aan de gang gaat, dat de redactie wordt gedaan. Dus dat alles netjes nagekeken wordt en kijkt of het verhaal helemaal klopt. Een vormgever aan de slag gaat en uiteindelijk dat het naar de drukker gaat. Perfect. En dan op de boot hier naartoe. Aha. U heeft ook al een hele reis afgelegd, dit boek. Ja, hè? Hoeveel duurt het om zulke publicaties Nou, normaal te gesproken realiseren? nemen we daar een jaar voor. Wauw. Maar dit boek moest wat sneller. De opdracht kwam pas in maart, denk ik. Dus april was de deadline voor de auteurs om hun verhalen in te leveren. Die zijn geselecteerd. En toen zijn Diana Lebacs en Jeroen Heuvel aan de slag gegaan met vertaling en redactie. En is Ariadne aan de slag gegaan met de illustraties. En ergens in juni is het alles naar de drukker gegaan. Vertel eens, want voor dit soort boek, of welke boek, er is een, ja, stappen die je moet lopen. Vertel ons een beetje over de stappen van dit boek. Je vertelde net over illustraties en over controle. Maar vertel van stap 1 tot en met de laatste stap. Ja. Stap 1 is het idee. Dat had de Bibliotheca Nacional Curaçao. Samen met het Bureau voor Toerisme van Curaçao. En die hebben het idee bedacht om een verhalenboek te maken. Met het thema Reis mee en ontdek Curaçao. De auteurs mochten verhalen insturen. Die zijn uiteindelijk geselecteerd. Hoeveel auteurs? 15, toch? Ja, maar 24... Ja, 15 zijn geselecteerd uiteindelijk. En die 15 verhalen zijn allemaal of in het Papiamento... Papiamento of in het Nederlands ingeleverd. Die zijn vertaald. Dan is er een redacteur die gaat kijken of alles netjes klopt. Dus dat heb ik samen met eh, Diana Lebacs en met Jeroen Heuvel gedaan. Of wat klopt? Of het verhaal Orthografie. klopt, of Of het het, verhaal. eh, de taal klopt, of eh, alles eh, Grammatica. netjes, grammatica, of alles Oké. helemaal netjes goed is. Oké. Mhm. Zowel in het Nederlands als in het Papiamento. Ehm, vervolgens is ook de illustrator aan de slag gegaan met de verhalen. Die bedenkt dan een, een beeld bij een verhaal. Mhm. Was dit alleen maar één illustrator in dit boek? Eén illustrator, ja. Wauw, Die heeft oké. alle illustraties gemaakt. En eh, ja, per verhaal eh, zitten daar een aantal illustraties bij. En wie is dat? Ariadne Faris. Ariadne Faris. U heeft ook zelf een verhaal hier, toch? Ja, ik heb een eh, verhaal geschreven, een Nancy-verhaal. Stuk in de cultuur hier. eh, eh, Nancy en de plastic soep. Oké. Dus, en de plastic soep. Waarom dat, eh, die titel? Omdat we het milieu moeten beschermen. En duurzaamheid, denk ik, een, toek- een onderwerp is wat heel belangrijk is voor de jeugd nu. Dat we de aarde goed moeten beschermen. En eh, daarom heb ik ook een, eh, ja, een thema gekozen wat met milieu te maken heeft. Ja. En ik denk ook als je een eiland bent waar je veel toeristen naartoe wil halen, dat je een mooi schoon eiland wil hebben. Tuurlijk, tuurlijk. Even Dus, eh, over uw geschiedenis als schrijver. Hoeveel boeken, hoeveel publicaties heeft u nu gerealiseerd? Ja, ik heb zelf eh, acht boeken geschreven. Sommige samen met een andere auteur. En ehm, ik heb als uitgever inmiddels 70 boeken. Maar ik ben al heel jong begonnen met schrijven. Dus eh, ik schrijf al vanaf dat ik kon schrijven, schrijf ik al verhalen en gedichten. Perfect. Oké. En eh, heeft u nog plannen om meer boeken uit te geven dit jaar of volgend jaar? Ja, er zitten nog een aantal eh, plannen in, de, in, de, in het proces op Aha. dit moment. Ook al nog hier in het hoofd. Ja, ja. Ehm, daar kan ik verder nog niet heel veel over vertellen. Oké. Nee, dat ga ik in de klasse wel doen. Perfect. Als iemand, als een eh, jonge schrijver bij u eh, informatie wilt eh, krijgen over publicaties, over uitgeverij, kan hij dat doen? Ja, kan altijd. Oké, hoe dan? Gewoon via mail. Via mail. Oké. eh, Levendiguitgever.nl, daar staat alle informatie op. En ik eh, ben, sta helemaal open voor tips en eh, mensen die schrijven om daar ook commentaar op te geven en eh, feedback te geven. En op weg te helpen. Een laatste vraagje. Wat is uw favoriete genre om eh, erin te schrijven? Ja, ik vind prentenboeken nog steeds het leukst. Ja? Ja. Voor kinderen, zeg Voor maar. kinderen, ja. Oké, perfect. Dankjewel, eh, meester Ja, Jeroen. Graag gedaan. Ku ta e uitgever di e buki aki pues na hulandes. Manera nos a bisa bo televidente e buki ta bilingual, pues e mesun historianan ku tin na hulandes, e mesun kuentanan tin na papiamentu tambe. Manera señor eh, señor Jeroen a splika ku algun di nan a keda entregá na papiamentu, tradusí na hulandes i algun di nan a keda entregá na hulandes i a keda tradusí pues na papiamentu. I huntu ku nos e uitgever di e vershon na Papiamentu, señora legendario escritor Diana Lebacs. Bon bini cu nos, señora. Con bai. Bon. Ya. Ta contento cu mi ta keda, no? Mi tambe ta contento cu señora Diana t'ey. Conta nos con a bai cu henter e proceso pa cu e publicacion di e buki aki. Si, manera bo sa atrobe, e buki di Boltu, dos idioma, Si. semper como regalo pa nos muchanan. Un proceso hopi intensivo. Pasobra normalmente ora bo ke saca un buki, e ta tuma bo como autor, bo tin cu warda dos aña. Pasobra, sí, pasobra e editor, e editorial, e tin ku invertí, e tin ku buska sponsor, e tin ku traha tur e preparatorisnan pa e buki por sali. Den e kaso aki tur e sponsornan tabata asina entusiast, anto bo mes ta siman di buki ta den bista, kos a keda kla hopi lié, ke men nos mester a traha entre februari pa sèptèmber, pa e kos por bai drukkerij, pa e por ta akinan awor aki, pa mi por papia di dje. Bo por imaginá bo. Kon te kere e ilustradó a keda mas kansá ku mi. Mi por maginá mi anto algun dje kuentanan a tradusí nan tambe, no? Ta trese Sigur, èkstra no? trabou kuné. Sí, e tabata trabou, sí, bo tin ku tradusí, bo tin ku redaktá, pero despues ku e trabou a bai pa e editor, Jeroen tabata akinan, ainda e kos tin ku bai bin, bai bin. Anto nos ta trahando riba distansia, Sí, no? pero e ta un prueba ku ora bo traha riba distansia bo e trabou por ta ekselente tambe. Dikon riba distansia? Ken ta Pasobra hunda? Jun, Jeroen ta na Hulanda. Ja. Jeroen, ami ku Jeroen Heuvel ta na Kòrsou. Anto tur kos ta bai digital. Ja. Over en weer. Hopi Danki bon. na teknologia, si lo ta kon ta Exacto. hasi. Sigur, sigur. Kon señora Manera Diana. werlek, manera werlek, bo no por Sí, imaginá bo. chap chap, masha Chap, lie chap. mes. Oh, mi Dios. Kon señora Diana ta haña e inisiativa aki paso? E ta konsientisá tokante lesamentu, pero ei mes e ta papia tokante nos isla, turismo, kon pa kuid'é. Awor ei señora Jeroen a menshoná medio ambiente. Kiko ta bo punto di bista riba e aspektonan aki ku ta bin dilanti den dje? Masha, masha nesesario mes pa konsientisashon, pasobra bo mester kada bia kòrda bon, tur aña tin Baby ta nase. E babynan ta bira un generashon nobo. Bo no por bisa diesinku aña pasá m'a hasi Nancy ta limpia Kòrsou, anto nunka mas. Ta un kos gewoon duradero, sustainable. Nos ku ta edukador, e outor, bo mes sa, tin ku sigui mantené e temanan aki Te na final. Sigur, Te hasta sigur. ora nos no tei mas. No tin modo di hasi. Exacto, pero Sí. locual cu tin di e buki aki berdad manera ora cu nos aki no tei mas e ta bay keda pa E ta tur e bay muchanan keda. Ah, pero e generacionnan muchanan cu di ta bin. awor aki, cu ora bon Corsou ta cambia cada bia, Sí. anto Corsou a cambia fe dia mi yunan mes tabata chikitu. Ke men un dado momento e turista sa conoce bo un isla mas mihó ku bo, pasobra e si ta bini e awe, anto e ta haña tur e pakèt pa e pa e por bai eksplorá Kòrsou. Eksakto, sigur. Anto mi bisa tat, den e buki aki bo ta mira tur e kosnan ku kisas komo mama bo no tabata sa mas, anto ora ku bo ta kore bai ku e muchanan òf ku bo yunan, bo sa bai wak. Kon Kòrsou ta, kon el a kambia, kon el a bira, kiko e ta ofresé. Importante. Diana tambe tin un kuenta aki den, no? Sigur, no. Na pa, Na pa, na mester poko propaganda. Na página dieseis. E ta bon. Anto, tokante kiko e kuenta ta bai? E kuenta ta bai tokante di e kartanan misterioso i. E kiko misterioso? E kartanan Kartanan misterioso. misterioso. Bo bu, mi no por bisti mi bril den purá. Bo buska página dieseis pa mi, si. Chap, chap aki. Yes. Sora. Aha. Denzel. Dens Ateli, serka mi tabata. Denzel su tata ta taxi, taxi, chauffeur di taxi, ke men e kustumbrá ku e mundu di turista. Anto Denzel nan aki tin liber di skol, men nan ta yama tata, anto tata ta bai buska e turistanan den e minibus. Wow, great. Anto nan ta yuda komo guia chikitu tambe. Turistanan ta apresiá mashá. Na anto e ora ei, ora nan bai un lugá, nan ta haña bin bèk na e minibùs haña un karta einan ku ta bisa nan bai tal i tal kaminda. Esei ta sosodé kuater bia. Anto e ora ei nan ta bai, mi no ta konta ainda pasobra bo tin ku lesa e buki bo mes pa bo sa ta na unda. Anto a base di e kartanan ei sin ningun Anonimo, sorry, anonimo, nan ta sigui e ruta, anto nan ta yega na e final. Anto den e e buki aki na sinku idioma, pasobra a hinka portugues tambe aden, e muchanan ta siña kon saludá un hende, papiamentu, hulandes, franses, aleman, Great, masha bon mes. portugues. Diana skibi e kuenta un kos chikitu so mas finalmente na Ata ata e papiamentu datu. i tradusié òf na hulandes i tradusié? Tur hende ta puntra mi e kos aki. Interesante Tin pa bia mi, sa. sí, tin bia mi mesun sa. So mi ta kuminsá un kos ta hulandes kab'é, despues bai na papiamentu. Ya. Esaki, dor ku mi sa ku mi tabata den e sektor papiamentu, mas kuminsá skibié, mas skibié na papiamentu. Ok, perfekto. Ata e, ata e, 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 e kadushi, Aha. ya, ku e karta aden, E ku karta, kada bia nan ta sí. tropea asina aki. Great, Henter homber. un biahe. Great, Ok? homber. Pero na momento ku nan les'é, nan ta sa Tur local ke cuenta ta conta. Nan ta sigui e manera detective. Interesantisimo. Danki señora Ok Diana Tito, un Lubaks. placer. Bon? Danki, bon. Ok, thanks. Nos a conversa cu e gran escritor, tambe uitgever, bo mes a scucha, el a controla locual ta trata idioma, ortografia, gramatica, con e constelacionnan di frase ta hinca den otro, hunto cu señor Jeroen cu a haci e parti aki na Hulandes y bo mes a scucha cu tabata un trabao duro pasobra ta Overseas ke men ta diferente kaminda, un ta na Kòrsou, un ta aya na Hulanda, pero via di medionan digital nan tòg a purba i nan a logra di publiká e buki aki den un record time. Pasobra manera el a bisa ta dos aña aproksimadamente bo tin pa por regla esaki, pero den e kuadro aki nan hasié entre febrüari pa awor. Pues ta algu masha fantástiko. Huntu ku nos Arthur Tolel, kual ta e bosero di nos Biblioteka Nashonal di Kòrsou, Frank Martinez Arion. Nos ta ban kontinuá ku e meinta aki, no, Arthur? Korekto. Tito, bon dia. Danki, na bo tambe. Danki sigur na promé lugá na Maduro en Cruels Bank pa hasi esaki posibel i tur nos otro sponsornan. Pa nos sigur ta un honor pa nos kuminsá i hasi inisio na nos Siman di Balesa 2019 for di Goilo School awe meinta. Yes. Pero promé ku esaki mi kier a entregá Moro bon dia ofisialmente un ehemplar di e buki Ban Keiru i Diskubrí Kòrsou. Danki! Masha masha Di e danki! manera aki bosan tambe por sigui stimulá, unu, pa ku e parti lesamentu, dos, nos outornan tambe den picture. Anto di manera ku e buki por haña spotlight riba dje. Sigur sigur. Dus Nos ta sigur hasi esei semper. sigur mi sa ku bo tin kele den highlights tambe. Sigur. Pa nos por sigui promove e siman di Ban Lesa. Masha masha danki. Nos ta apresiá. Anto nos semper a para pa esei, para pa sigur keda eduká i nos muchanan, anto pa stimulá pa mas eskritor, mas outor forma tambe, no? Pasobra esei tambe ta intenshon. Korekto. Si esei ta idea tambe. Tin unu pa Nicole tambe, dus manera Nicole ta ei Nicole tambe ta risibí esaki. Sally, di bo ta bin un bei. Ne p'e promé palabranan i yama danki tambe n'e skol, nos kier a yama señora Baromeo tambe pa bini dilanti pa nos kuminsá ku e parti ofisial tambe di awe meinta. Pasobra e muchanan ta dushi sintá, pero nos tin ku bai kuminsá ku e parti ofisial kaminda nan tur ta bai gosa di e mainta aki, sigur huntu ku nos televidentenan. Señora Baromeo. Un bon dia na tur nos invitadonan. Mi ta hopi kontentu i nos ta sumamente kontentu eigenlijk mi ta bisa honrá ku Biblioteka Nashonal a skohe AE Goiloschool pa asina tin e apertura di siman di lesa. Nos ta yama bon biní na nos invitadonan. Nos ke yama bon biní na nos outornan. Nos outornan ta asina importante pa nos muchanan. Nos ta yama bon biní na nos muchanan mes. Pasobra djaluna ta e dia ku nos ta habri siman, un siman nobo, kaminda nos ta bai siña kosnan nobo. E siman aki nos ta bankeiru i kon deskubrí Kòrsou. Kòrsou ta di nos. Nos ta stima Kòrsou. Ora ku mi tabata mas yòn, e yamada ku mi tabatin riba mi kurason ta pa lesa. Anto mi ke bai e bira un edukadó, pa asina mi por siña e mucha pa e lesa, pa asina e por konosé su mes, pa asina e por konosé e Kreador, pa asina e por lesa su Beibel. Anto mi ta hopi kontentu pa kada eskritor, kada artista, pasobra no ta solamente outornan tin awe meinta, tin artistanan tambe. Nan konosé e karakterístikanan di nos muchanan i a base di esaki nan ta skibi nan bukinan pa muchanan di eigenlijk sero te ku sin konta edat. Te ora bo ta bieu. Nan ta hopi importante den bida di e mucha. Lesa. E mucha mester lesa, siña lesa te ora ku e bai lesa pa plaser. Esei eigenlijk ta nos meta komo skol, pa nos muchanan lesa i komprondé loke nan ta lesa. Un pabien na e buki ku a sali ku ta bisa Ban keiru i deskubrí Kòrsou. Tornan a tene kuenta ku nesesidatnan di nos muchanan. Mi ta spik un ratu. E nesesidat pa ta sigur. E nesesidat pa ta stimá. E nesesidat pa pertenesé. E nesesidat di eksperenshá kosnan nobo, e nesesidat pa kambio i e nesesidat di ke sa mas. Anto unda nan ta sa mas? Ora ku nan ta lesa den buki, manera ku mi a tende esunnan ku a bai promé kaba a bisa, e mundu ta habri pa bo. Mi ta sumamente orguyoso di e tim. I públikamente mi ta yama danki pasobra nan tabatin e espasio pa e simannan aki di a inkorporá Kòrsou den nos Goiloschool. Nos ta stima Goiloschool i e muchanan durante e siman aki a traha na tur e partinan ku tin den e buki. Anto nan a lesa e buki pa e muchanan. Dus ora ku e eskritornan bai den klas, e mucha lo mira ken a skirbi e e kuenta òf ken a skibi e poesia. Un pabien na tur nos eskritornan. Awe meinta mi ke pidi hip hip hurá pa nos outor Roland Colastica ku a kumpli aña awe. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ños felis, cumpleaños felis, cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños felis. Ok, hurra! Hurra! Nos tin un grupo di autor ku aki na Goilo School ta hopi stima. Hopi chipi chipi. Esei ta zona manera un palabra malo, ha? Ok, shownan, nos ta sigui. Mi ke yama danki huntu ku mi MT Lid, Juffrouw Elsmarie. Nos ta deseá tantu e eskritornan komo Biblioteka Nashonal, komo nos muchanan, nos maestronan un siman di lesa fruktífero. Nos ta deseá pa bosnan por pasa den e buki, lesa, eksperenshá i asina krese pa asina bosnan por sa mas. Un bendishon pa tur hende ku ta akinan awe meinta. Bendishon pa bo tambe. Danki, Juffrouw Baromeo. Ku hasi apertura ofisial, Direktor di AE Goilo School. Den momentonan aki nos ta pidi tur presente, muchanan tambe bosnan lanta para, tur esnan ku tin pechi òf sombré kita esaki pa nos ban duna rèspèt na himno di Kòrsou. Den kuadro di esaki nos ta yama huntu ku nos The Goilo Voices, kual ta alumnonan di Goilo School mes, kual lo interpretá nos himno. Ken ta canta ebo? Lanta nos bos ban canta grandeza di Corsou, Corsou isla chikitu, baranca den laman. Kòrsou nos ta stima bo ariba tur nashon, bo gloria nos ta kanta i entre nos kurason. Nos pueblo tin su lucha, ma semper nos tin fe di logra den tur tempu Victoria cu trabou. Ban duna di nos parti p'e isla prospera. Laga nos uni forsa pa asina triunfa. Nos patria nos ta demostra honor y lealtad. Meskos na e bandera, union di nos nashon. Nos bida lo ta poko pa duna nos pais, luchando ni pa libertad, amor y kompreshon. I ora nos ta leu fo'i kas, nos tur ta rekordá Kòrsou su solo i playanan, orguyo di nos tur. Laga nos gloria Kreador tur tempu i sin fin, Kel a hasi nos digno di ta yu di Kòrsou. Danki na nos grupo di Goilo School. Ku a interpretá nos himno di Kòrsou den forma tremendo. Nicole Maduro, bon bini ku nos, ba yega. Bon dia, bon dia di mi parti tambe. Bon dia muchanan. Mi n'ta tende nada. Bon dia. Un bon dia tambe un bes mas na nos televidentenan di Mòru. Bon dia. Pa nos ta un placer pa nos forma parti di Siman di Ban Lesa un biaha mas. Y awor ta aun mas un placer pa nos introduci Minister Giselle McWilliam kende ta hunto cu nos awe mainta pa tambe hiba palabra. Un fuerte aplauso pa nos Minister. Bon dia bon dia tur hende un bia mas danki Nicole di danki Goilo School realmente ta un placer di ta awe mainta cerca bosan di bishita. Mi kier a duna na prome lugar un aplauso na Tur e muchanan ku ta bon mucha sintá awe. Un aplauso pa bosan tur! Tremendo, bosan ta ègt ehèmpel, bon ehèmpel. Awe ta un dia spesial, awe ta un dia kaminda nos ta habri e siman di lesamentu. Manera mi ta kere mama, papa, jefrou skol, biblioteka, tur esunnan ku ta envolví den e bunita siman aki ke siña bosan i bisa bosan ki importante ta pa lesa. Ora bo lesa bo ta haña sa mas, konosé mas palabra, pero tambe bo ta konosé otro kosnan ku bo no konosé. Por ehèmpel, e buki ku e E aña aki nos ta lansa kaminda ta konosé bo isla, bankeiru na bo isla, bo ta konosé un tiki mas di bo dushi Kòrsou. Ante esei ta hasi bo un hende ku por papia mas riba mas tópiko, bo konosé bo isla mas mihó i bo bai stima bo isla mas mihó tambe, mas tantu tambe. Otro kos, Lesamentu ta nifiká ku abo tur porta di mundu ta habri pa bo. No tin ningun porta ku ta sera pa bo. Esei ta ku tur buki tin informashon na henter mundu. Mañan ku Dios ke ku bo ke sa ki ta pasa na China, bo ta kue un buki bo ta habri. Mañan ku Dios ke bo ke sa kon na Aruba kos ta, bo ta habri un buki bo ta lesa. Si bo ke sa kon un kabai ta biba, bo ta habri un buki bo ta lesa. Mañan ku Dios ke bo sa kon un baiskel ta wòrdu traha, bo ta habri un buki bo lesa. Esei ke men ku bo konosementu ta habri dor di lesa. P'esei mi ta pidi kada un di bosan, ounke sea Mei ora tur dia. Kue un buki, un buki ku bo ta gusta, un tópiko ku bo ta gusta, ku bo ta gusta, un hòbi, landamentu, kore baiskel, kualke kos. Lesa e buki ounke sea un mei ora tur dia i lo bo mira ku un mundu lo habri awe pa bo. Awe nos ta bai lesa un buki ku tin keber ku nos pais. Les'é ku hopi amor i dedikashon, pasobra el a wòrdu trahá ku hopi amor i dedikashon dor di Biblioteka di Kòrsou, pero tambe na tur e outornan aki yu di Kòrsou ku a buta di nan mes i nan inspirashon i ku nan fantasia, kreatividat ku a skibi kada un di e historianan den e buki aki. Un aplauso pa nos hendenan, pa nos outornan, Pa nos talentonan. Sin bosan nos no por traha, nos por a traha e buki aki. Mi kier a pidi bosan awe disfruta di e dia aki, e siman bunita aki, Biblioteka di Kòrsou, por fabor sigui stimulá lesamentu, mayornan sigui stimulá bo yunan lesa, pa ami lesamentu te awe, por ta mi no tin asina tantu tempu, pero e ta parti di mi bida. I komo mama mi tambe tabata leesmoeder. Leesmoeder ta ora bo tin yunan na skol, bo tambe ta yuda bo yunan òf otro yunan lesa. Bo ta bin meinta ounke sea ta mei ora promé ku trabou i siña e muchanan lesa. I komo hende i komo mayor no tin nada mas bunita ku nos por kontribuí na otro muchanan nan desaroyo pa loke ta trata lesamentu. Ke men mi ta pidi Tur mayor a traves di TV Tele Kòrsou pa abo ku bo tin tiki tempu i bo tin yu ku ta bai skol ainda i bo ke yuda por ta bo mes yu pero tambe yunan di otro lesa por fabor ta un mayor ku ta buta su mes na disposishon pa lesa ku nos muchanan pasobra al final bo tambe por yuda desaroyá futuro di nos pais. Masha masha danki, un felis meinta tur hende di parti di gobièrnu, nos ta sumamente orguyoso i nos ta keda duna sosten na un proyekto bunita asina aki. Anto tur e muchanan aki, kiko nos tur ta bai hasi e siman aki i despues? Kla nos ta, kla nos ta Nicole, jufrounan boso nan tin nada di hasi mas, nan ta bai lesa. Masha masha danki, un felis meinta. Danki na nos señora Minister Giselle McWilliam. Y awor aki pa nos televidentenan nos ta bay un pausa comercial un djis nos ta bek, no bay niun caminda, nos ta den un ambiente masha dushi mes cu nos muchanan y maestronan di AA Goilo School y nos ke yama mesora tambe segun nos ta bay e break comercial e muchanan di groep vijf, nos bailarinnan di grupo cinco. Duna tur presente un bunita show. Aplauso! Es ta un hospital grandi nos tin na Kòrsou. Hopi bunita, nèchi akabá i hopi moderno. Lokual mi ta verwagt, mi ta pensa ku kua koleganan, ku trahadónan di hospital, ku nan lo bini nan trabou kontentu, pasobra nan ta drenta den un lugá nobo, un lugá ku tin hopi teknologia i ku. Ya, eseinan lo por bai transmití tambe pa e pashèntnan. I pa e hendenan, e pueblo mes, tambe mi ta kere ku ora nan bini na e hospital nobo i e famianan tambe, ku nan lo bai sinti nan bon, nan lo sinti nan na kas ora ku nan drenta den e hospital. Spruitjes en puree. Al die dingen zijn me zat. Pizza, pasta en patat. Slimme lezen, ballen raken. En veel nieuwe matties maken. Dat bedoel ik dus dat. Pizza, pasta en patat. Potje dammen, potje schaken. Foto's en een vlogje maken. Dat bedoel ik dus dat. Pizza, pasta en patat. Broodje knakworst en een portie bitterballen. Macaroni en spaghetti bolognese. Kip saté en een lekker broodje shawarma. Op reis eet ik alles wat ik wil. Een warme wafel met ijs en heel veel slagroom. Eet ik sushis met witte chocola. Zweedse appeltaart en Weense appelstrudel. Eet ik alles, eet ik alles wat ik wil. Reis mee, reis mee, nee geen zuurkool of haché. Dat bedoel ik dus, dat pizza, pasta en patat. Reis mee, reis mee, nee geen spruitjes en puree. Al die dingen zijn bezat, pizza, pasta en patat. Slimme lezen, ballen raken en veel nieuwe matties maken. Dat bedoel ik dus, dat. Pizza, pasta en patat. Potje dammen, potje schaken, foto's en een vlogje maken. Dat bedoel ik dus, dat. Pizza, pasta en patat. Reis mee. Un danki na nos bailarinnan di AA Goiloschool Grupo sinku. Aplauso un bia mas pa nan. Bon bini bek tambe na nos televidentenan di Mòru Bon Dia. Awe nos ta bibu i direkto for di Goiloschool aki na Julianadorp pa asina selebrá inisiá Siman di Ban Lesa 2019. I awor ta un placer pa yama riba escenario hunto cu nos señora Janine Bakhuis, kende ta lider di e proyectonan di Ban Lesa. Señora Bakhuis ta join nos. Aplauso p'e tambe. Bon dia. Bon dia Nicole. Señora Bakhuis ta bay splica nos un ke otro tocante di e proyecto aki di Ban Lesa. Adelante. Bon dia, bon dia muchanan. Bon dia autornan. Bon dia sponsorsnan. Mi ta kere djis wak si bosonan ta lantá. Bon dia televidentes, mi ta sumamente contento cu Goilo School, señora Baromeo y team pa nos akinan pa aportá na e opening, apertura, di Siman di Ban Lesa, e siman ku nos ta bai dediká na lesamentu, pa konsientisá e importansia di lesamentu. Muchanan, boso tur a tende di e mandatario Giselle i kon importante lesamentu ta. Durante e siman aki nos tin diferente aktividat i pa realisá esei Naturalmente, nos ta tin mester di sponsors. Masha danki na tur e sponsorsnan pa por a realisá esaki i tambe e outornan. Muchanan, mi ke tende un aplauso grandi p'e outornan. Pasobra e outornan ta hasi posibel ku nos tin bunita bukinan pa lesa. Pa nos por gusta e lesamento, pa nos por haya informacion, pa nos por crece, nos crece den vocabulario. Y esta dushi e tema e aña aki ta, Ban keiru y descubri Corsou! Ki dushi ta nos descubri nos propio isla, lesa di Octagon. Cuanto mucha sa unda Octagon ta? Ah, wak con importante, maestronan, wak con importante ta di siña muchanan di nos propio pais. Hopi biaha nos ta travel, nos ta siña nos muchanan di tur pais. E siman aki nos ta para keto na deskubrí Kòrsou, su lugánan bunita, Playa Kenepa, San Kristòfel. Kuantu di bosonan yigi subi San Kristòfel? Aha, e ta haltu, no? Sí. Dus muchanan, e siman aki nos ta bai deskubrí Kòrsou. Ya asina, ora nos topa turista, nos por konta di nos propio isla. Nos ta bai siña kon nos por bisa nan nos tin Punda, Nos tin Otrobanda, nos tin Playa Kenepa. Nos por subi San Christoffel. Un ta berdad muchanan? Awor nos ta kla p'e siman di Malesa, un siman yen di aktividat. Nos ta bai tin atardinan di kuenta na Samsom, na biblioteka, nos ta bai tin na Digicel, ke men di bin skucha wak e programa mayornan i hiba boso yunan. Nos ta sigui stimulá e lesamento pasobra e ta hopi importante. Masha danki. Danki señora Janine Bakhuis kende ta un de inisiadónan no di e proyektonan di Ban Lesa. Mi ta tres aña kaba e projectleider, pero siman di Ban Lesa tin shete aña, anto promé ke esei e Kinderboekenweek. Hopi great. Masha danki pa tur bo esfuersonan i e muchanan sigur ta apresiá esaki huntu ku e mayornan i guianan. M'a lubidá di bisa, nos ta bishitá, e outornan ta bishitá sinkuenta skol Mas ku 8000 mucha! Ta hopi no? Outornan, bosonan ta kla p'esei? 50 skol, mas ku 8000 mucha? Danki. Danki, señora Bakhuis. I awor ta un of un bes aki ta e momento pa nos sera konosí ku tur e outornan. Nos ta bai un korte komersial pa nos televidentenan, pero tanten nos ta kuminsá line up tur e outornan pa asina bosan tur Sera konosí ku nan televidente un djis nos ta bai los ho. Aktividatnan bankario digital no ta nada nobo. Pero ora bo tin un aplikashon ku ta funshoná mes bon ku esaki, tantu pa aplikashonnan bankario personal komo empresarial, tur kos ta kambia. Ora aktividatnan bankario bira un eksperensia mas kómodo, lo bo tin mas tempu pa disfrutá di bida. Disfrutá di aktividatnan bankario digital. Banco di Caribe. Deskargá e aplikashon via Google Play òf App Store awe mes. Aska Insurance, seguro cu ta cumpli. Mira, sin florin mes pende grandi. Bo ta kere nan ta bay ripará? Keda ketu, no a bisa bo acto normal. Nos tin asina tanto debe no, cu nos no ta sobra yun depchi fin di luna pa haci nada mas. Mi ta fada di ta blo bashi. Siguiente! Daddy! Cuanto aña bo san tin? Ocho, so so so. Sigur? Gugu gaga. Cansá di ta blo bashí? Consolidá tur bo debenan na PSB Bank y sobra mas sèn den bo saco fin di luna. Laga nos yuda bo kita tur stress financiero fo'i bo curpa. Pueblo su banco. Light On a habri su portanan na Zeelandia. Light On ku gran variashon di lampinan pa paden i pafó, diferente tipo di pera di lus, track lightning, led panel, inbouw spot i mas. Light On ta e spesialista den lusnan led, sea pa bo kas, negoshi òf outdoor. Un servisio ekselente! Nan ta splika bo i konseha bo kua lus ta pas pa bo kas òf establesimentu. Pa bo lus ta moderno i di bon kalidat, ta na Light On bo mester ta, Kaya Jacob Foster, sin number, Unit un sero nuebe. Light On will keep your lights on! Ulectrix. Un kompania diferente for di tur otro, ku su produktonan inovativo pa bo instalá bo kas òf negoshi. Ulectrix tin switch i stòpkòntaktnan moderno ku por laga bo kas òf negoshi bria di un manera elegante. Pasa serka nos pa bo mes mira ku bo propio wowonan. Ulectrix, bo dòkter den koriente. Situá na Kaya Yombi Mensing, zonder nummer, unit 109, telefòn 521 12 12 461 26 26. Ulectrix. Omni! Duna ser una man y paga poco poco. Hyundai. Tin hende den kurá. Tech Belief, your one stop security shop. Square Zone, e palacio ora ta trata cushina y baño pa bo cas. Square Zone tin cranchi pa bo cushina y un surtido amplio di labaplato, un variedad grandi di granit pa bo cushina keda unico. Aparte di esey, Square Zone ta traha cashi cushina tambe. Ata, mi a lubida di bisa bo cu bo ta haña mosaico pa rond bo cas. Pues, pa bo cas luci manera un palacio, ta na Square Zone bo mester ta. Caminda antes tabata Curaçao Marble, ey tin Square Zone. Making dreams come to life. The Town Hotel e ta un hotel sentral i e mihó opshon pa bo hospedá. Kambernan ku nan propio baño, televishon ku mas di doshen kanal, wifi gratis ku bo por tuma kontakto ku bo famianan den eksterior i The Town Hotel tin e mihó panaderia di Kòrsou, Kali Pan. Pasa bo mes purb'é. E ta keda den Breedestraat 181, telefòn 462 52 44. Komprobá bo mes ku e ta e mihó hotel pa bo hospedá. Nos ta warda bo na The Town Hotel. Mama, mama, hasi un deseo. Sí. Ya? No. No? Mi tin e caba. Oh, ok. Esaki si, no? Tambe mi tin caba. Pero e auto di bo soño. Pero e tin e caba. Berdad, berdad. Ya. No, tambe mi tin caba. Oh. Awo e kas di bo soño. The Gold World ta kumpra tur sorto di oro, kibrá, e por ta oro blanku òf fiel. Nos ta kumpra diamante tambe, i pa loke nos kumpra nos ta paga bo na dòler òf florin. Lo bo keda satisfecho 100% garantisá. Nos ta abri di djaluna pa djasabra for di nuebor nònstòp te ku seis or. Por yama nos na 462 13 55 òf por pasa serka nos na Trompstraat 21, nèt enfrente unda tabata Het Juwelenhuisje. Nos ta warda bo aki na The Gold World. Bek den e edishon speshal aki di Mòru Bon Dia. Awe nos ta bibu i direkto for di AE Goilo School. Treciendo bo inicio di siman di Ban Lesa hunto cu Biblioteca Nacional di Corsou, Frank Martinez Arion y tambe entre otro Maduro en Curiels Bank, tambe Oficina di Turismo tambe dunando tremendo aporte cu entre otro e buki y hunto cu mi Arthur Tolel di Biblioteca Nacional di Corsou cu awor aki ta bay introduci nos tur na e autornan cu ta forma parti di e siman aki di e aña aki. Korekto, korekto. Meneer Rosan ta mira nan tur ta nos tras i nos ta ban pasa awor aki liña duru duru riba nan, anto laga nan introdusí mesora. Nos ta kuminsá kinanan. Bon dia, Viola Ravenstein. Bon dia, ami ta Glenda Gonesh Eugenio. Bon dia, ami ta Genilva Coffie Alberto. Bon dia, Ed Tito Anzano. Bon dia, mi nomber ta Edelmira Coco Ricardo. Kon bai muchanan, ami ta Merly Augusta. Bon dia, ami ta Diana Marchena di Aruba. Kon bai muchanan, mi ta Laura Kwast di Kòrsou. Bon dia muchanan, ami ta Diana Lebacs di Kòrsou. Bon dia muchanan, nos ta kuminsá un siman masha dushi mes. Ami ta Roselyn Jesurun di Kòrsou. Bon dia muchanan, ami ta Mila Dorothea di Kòrsou. Bon dia, mi nomber ta Crisens Correa y 38 aña pasa m'a bay AA Goilo School. Bon dia muchanan, bon siman. Ami ta Mercey Doran, tambe di Kòrsou. Bon dia, ami ta Yolanda Cruz di Aruba. Bon dia, ami ta Sheila Payne di Kòrsou. Bon dia, ami ta Roland Colastica, anto no tin un cos mas great cu ta hunto cu bosan. Anto dia di su fecha natal. Bon dia, mi nomber ta Sharnice Alexander. Bon dia, bon siman, ami ta Rudolf Crispulo. Bon dia muchanan, ami ta Ruti Pantoflet, Tante Ruti. Tante Ruti. Mòru bon dia bon dia muchanan, ami ta Tio Ali uuh. Bon dia, Ronny Lobo di Caribe. Bon dia muchanan, mi ta Mirurgia Mutueel y ami ke pa bosnan bira escritornan di mayan. Goedemorgen, ami no papia papiamento, Turista de Holanda Jeroen. Ami ta Dennis Rafael, lokal, di Kòrsou. Kon ta muchanan, ami ta Ranella. Bon dia muchanan, mi ta Denise de Jong Request di Kòrsou biba na Boneiru. Bon dia muchanan, ami ta Lucky Morales, aki mi lombrishita derá. Pero mi ta biba na Sint Maarten. Asina bosnan por a mira tur nos trinta i piko outornan ku ta bai partisipá den nos Siman di Malesa. Pa por hasi esaki posibel mi kier a invitá sigur pa e parti akinana representante di MCB ku ta Migdaris pa nos hasi e parti ofisial. Migdaris, mi tin di parti Toeriste Bureau tambe Sonairi Kleinmoedig, mi kier a invitá Janine Bakhuis, Nitza, Jacobus tambe pa t'ei presente, di manera ku nos tur t'ei presente. Anto bosan ta mira tambe ta ken ta e kompanianan ku a para duru duru, esakinan ta su nan mas grandi, di mes nos tin diferente mas chikitu, a para duru. Danki na promé lugá na MCB ku a sòru pa e e meinta aki keda transmití via di Tele Curaçao ku tur hende por mira esaki. Sigur danki tambe na Toeriste Bureau ku a hasi e posibel huntu ku MCB i otro patronisadónan. Kaminda nos tin e buki Ban Lesa, Ban Keiru i Diskubrí Kòrsou durante nos siman di Ban Lesa. I awor nos ta ban konta te ku di dies te ku unu, anto nos ta ban bisa Ban Lesa, no, Ban Keiru i Diskubrí Kòrsou 2019. Anto asina nos ta inisiá e ora ei, e mainta aki i nos siman di Ban Lesa. Nos ta ban? Dies, ocho, shete. I asina nos a inisiá e mainta i nos siman di ban lesa i mi kier a yama tambe dilanti e Hostnan di Moro Bon Dia ku ta Tito ku Nicole, masha masha danki pa e oportunidat aki i sigur nos ta laga e pantayanan awor aki den bo stamman. Despues nos ta bai tin algu chikitu ku e muchanan ta bai presentá i lastimamente nos ta finalisá e mainta aki. Masha danki pa e oportunidat aki ku nos di Biblioteka Nashonal Kòrsou a haña serka bosnan. Danki. Danki. Danki na bosnan. Danki. Danki na e Pabien. escritornan tambe. Masha pabien. Yes. Arti. Bai, no bai, no bai. Mi ta kere nos por laga nan, so mi no ta kere nan a plania un zonnebad trempan asina. Nan bin cu sunscreen nin tampoco e zeta pa kima. Pues bosan por tuma asiento numa. Un aplauso pa nos autornan. Nos escritornan di Corsou den cuadro di e buki Bankeiru y Descubrí Nos Pais. Bilingual, esta na dos idioma. E ta na e boekhandelnan ya caba. Scolnan tambe tin algun ehemplar. Juffrouwnan ta bay lesa esaki p'e muchanan. Anto ta netamente pa keda concientisa tocante lesamento y turismo. Importantisimo. Importa. Esaki ta aña bo por bisa di turismo caminda hopi hende a realisa e importancia di turismo pa nos pais. Sigur. Pues e ta na su lugar. Prome cu nos clausura, Arthur, kisas ta importante pa bo repasa algun dje actividadnan cu tin e siman aki. Sí, ta asina awenochi nos tin e parti di Lucky Morales, escritor Lucky Morales, ta bai tin e parti caminda ta bai lansa su buki La Sangre Llama. Dus tur hende presente awe meinta of tur esnan cu ta televidentenan por pasa awenochi na biblioteca di shetor pa nuebe or pa experiencia esaki. Na mi kijk afo rato for di e skema. Loke nos tin tambe ta cu tur meinta nos autornan, nos escritornan ta na scolnan. Dus tur meinta tin un autor, un escritor na e scolnan. Ok, e programa, manera mi a caba di menciona, nos tin La Sangre Llama, mañan Dios ke djamars. Nos tin di tres or pa cuater or ta presentacion di tres autor. Nos tin Lucky Morales, Denise de Jong Request, Yolanda Cruz. Esaki ta tuma lugar na Samsung Digital Plus. Parti anochi nos tin shetor pa nuebe or tayer Het belang van lezen en begrijpend lezen na BNK. Esaki ta sumamente importante sigur pa bo inscribi pasobra no tin masha luga mas. Na unda bo a hasi Arthur? Esaki por hasiel na lesa at bnkcuracao punto com. Via di nos email oficial lesa at bnkcuracao nan por haña tur tur informacion. Manda liye pasobra e ta yenando. Despues nos tin djarason atardi di cuenta cu Jeroen Hoogerwerf y Diana Marchena na BNK. Ok. Esaki ta na Biblioteca Nacional Corsou mes. E ta di cuatro pa cinco or, shete or pa pa nuebe or nos ta bay tin lansamento di buki Bin Bin Sigui Mi Submarin di Denise de Jong Request. Tur hende sigur ta bon bini na esaki. Djaweps nos ta bay tin un in-store event cu Digicel. Esaki ta tuma lugá na Digicel Brionplein. Sigur aki nan nos ta bai tin Diana Lebacs ku Christian Scorea. Diana Lebacs ta bai hasiel for di e-books i nos ta bai kuminsá tiki tiki introdusí e parti di e-books tambe na Kòrsou i sigur na biblioteka. E parti anochi nos ta bai tin un aktividat sosial pa outornan di Siman di Ban Lesa. Anto djabièrnè nos ta klousurá esaki huntu ku e outornan di Siman di Ban Lesa den biblioteka mes. Ki ora? Esei ta djabièrnè? Esaki ta mitar di un pa mitar di dos. Esaki si ta un close group di e ku e outornan so. Ya. Di manera ku bo tin un momento oportuno tambe ku e outornan. Anto sigur e parti sosial pasobra tene nan ta bin for di Hulanda manera bo tene Boneiru, Aruba, Sint Maarten, dus tur nos islanan ruman. I sigur ta great ku nan por ta ei presente Anto socialisa e momentonan aki. Pero besnan ku ke mas informashon e Facebook page di biblioteka ta on ku tur flyer, tur informashon ku nan por haña, òf no? Tur tur. Djis subi Facebook di Biblioteka Nashonal Kòrsou. Nos tin nos YouTube channel tambe kaminda bo por haña nos videoclip tambe ku nos ta traha. Dus ta algu sumamente great. Djis subi Facebook di Biblioteka Nashonal Kòrsou anto bo ta haña tur tur informashon aki den kuadro di esaki. Danki Arthur Torel. Danki. Yes, pa bo gran sosten ku bo duna tambe den tur e añanan aki na Biblioteka Nashonal i sigur den kuatro di siman di Banlesa abo ta traha inkansablemente di mes ku henter bo tim, pues na nòmber di nos muchanan i pueblo di Kòrsou, danki pa e trabou ku bo tambe ta hasi. Sigui ku e tremendo trabou. Yes. I di e forma aki nos yega tambe na final di e programa ofisial i tambe na final di nos programa di awe djaluna. Yes, un programa, un edishon super spesial. Kaminda nos tabata parsialmente den studionan di Tele Curaçao i parsialmente aki na AE Goilo School. Tantu mucha, mi ta kere ta bon pa nos kue shot un rato riba e muchanan. Anto pa e televidente na kas tambe un vibra, hon. Ora nos konta te tres, dal un gritu pa e televidente skucha nos. Muchanan, bo sa antei? Alright, ahe banda tambe. Ok. Aki banda! Ken ta gana? Ken ta gana? Ken ta grita mas duro? Kompetensha. Mi ta kere nos tin ku buta kompetensha di ken ta lesa mas tantu. Sí. Tambe. Bo tin rason. Ora. Sí. Ken ta, kua klas ta bai gana? Kua grup, kua grupo ta bai gana e siman ki ku bo sa lesa mas tantu? Laga nos sa na final di siman, bon? Televidente, danki pa tabata den sintonia. Nos ta bai klausurá ku algu mas di baile. Di e muchanan di Goilo School nos ta topa mañan mainta mitari shete en punto na bo planta nashonal Tele Curaçao. Felis dia! Be good, comparti amor pa bo ricibié. Chao, te mañan.